个三六会，我们这个民俗吧，自称就是，或者是一个是三六会，三六会，或者是幺会，一般不说鱼姑，鱼姑是后来的、汉语的称呼，是外来的一个称呼。它是称为就是幺会或者是三六会。三六会。为什么有些人的不是鱼姑的，不是三六会的话，他不是的，相当于，他是鱼姑的跟说是干的跟说是的，东部地区自称是三六会。西部地区自称是三六会。Шық стағылар өздерін шәрі құрды бейтет дейді, бат стағылар сары құрды дейді, осы дейді. Епан чөншу жоңшы тамыршы сұсы 400 年前从新疆一个叫塞奇哈吉的地方是因为战争和这个自然灾害的原因逃难到这个地方来的。аңыздарға айтылуынша Синьцзянның бір санши хайзы? Сайчи хаджи. Сайчи хаджи деген жерінен 400 жылдың алдында бір енді соғыс жағдайы ма, сондай бір бастарыңыз түсіп осы шығысқа қарай ауып осында келді. Сибу дючу жау Сайчи хаджи, оны жау Сайчи хаджи. Бәнің жылды ши Синьцзян хо Чинхай жау жей чуны га, дагай ши нега дейфан. Мөлчерді со Синьцзян менен Синьхай деген провинцияның ортасынан келген болуы мүмкін дейді. Дау жылы лай ху жүгі, енгі ши, Ёйчу жүң мінсу жүгі дейфан, кәнің ши Цангсу дейгі болуға, там, жүгі сарай ғолы лай ху ба, там жүгі ганзу ла, жаңын жүгі дейфан, жүгі дейфан ши юэнши шыңлин ма, бичо пиэнпи, емі дұр жан. Осында келгенен кейін бір тибеттерін біраз қалқы бар екен, солар құл бөліп, нежер тартып, осын орынласқан ба? Хулай жүгі, хулай жүгі, хулай жүгі, хулай 实际上这个收税什么、交税什么跟着马什么交到这个新疆伊犁哈泰给准噶尔汗交，后来满清政府以后到康熙时候才被政府的。所以现在都是那个跟那个不知道准噶尔那个过了是哪个说哪个。我接个电话吧，好。那行，接个电话。喇嘛教，开启这个萨满教。大家，喇嘛的教布拉斯的，不然我。本来就是那个部落里面发生那个什么病，叫个哈尔普汗，就是那个实际上汉语就是天花。天花。那个病死的很多，但是喇嘛教那个寺院，一个寺院就是一个医院，这个心也很大，所以就基本上信仰这个藏传佛教喇嘛教的。кейін сосын оның сенімдегі тағы бір себебі кейін мына халықтың ішінде қара бұрқан деген ауру тараған, ол жаңағы шешек шешек қой, шешек сол тарағаннан кейін мына лама дінде бұны емдейтін ана дәрігерлік жағы медицинасы дамыған ғой, соның көп адамдар емдегеннен кейін көп адамдар өз дінін тастап жаңағы ламаға сене бастаған. Сол неге чуайшоу жан қалай жүгі вэнзі ші жүр ши юңда, тамы дүгі си бұ дейчу кіндер ши юңда жүгі бұдай хуй ху вэн. Хуй ху вэн. Дұң бұ дейчу на юңда жүші неге баспа вэн. Баспа вэн. Та жүгі ду ю чуайшоу, ю мен кенді чуайшоу. 再后来，像藏传佛教以后，官方和宗教界就一直使用藏文。藏文是吧？所以说，从刚刚的说，别听个的，把这个这个三六五六，像可能有些什么活动干的，像这个这个三六五六，么那八十八的跟蒙古人他们家族过来，对对对，什么活动干的？啊，那么那年龄啊，像个别听，没什么读书，像阿克那克，么那对对对，对对对，家族活动干的。қарым қатынас тілінде ресми тілге дейді. Цаңмун ежі шыйымдау жүйгі шаңғы шыжі 1949 нен, жүрі Синь Чунго чыңлі ді. Чыңлі ехо жүйгі жүйгі жан шыйым жүйгі ханьу ханьу. Нәмі жүйгі цаңмун жүйгі тіңжі шыйым, цаңмун жүйгі тіңжі шыйым ла. Жүйгі кәші шыйым ханьу ханьу. 49 жылғы шық дейін, сонда жаңағы Тибеттің тіл жазуын қолданғанбыз дейді. Одан кейін артынан бүкіл мемлекет болды, мына Қытай тілін қолданғаннан кейін бізде сол бірте бірте Қытайдың тіл жазуын қолданып өттік. Жүйда құймады жүгі шүйін хайуи хаймыш 1958 年. 1958 年 жүчен тағай шүйін жүгі Заңшын Фо-жауда мінзі, қожы Бұң мінзуді мінзі. 1958 年 ехуны чүші жәңгі чән бұл бұлода мінзі, жәңді мінзі, чән бұл гайуын хайуи. Енді бұл Қытайшаның ең көп жалпыласынан кезі жаңағы 68 жылдар мәдениет революциясы кезінде болды. Одан бұрын тибетше аты жаңағы ламаша аты бар, ламаша сосын түркіше аты, түркіше жаңағы саманша өздерінің аттары былай сақтап келген. Ана жылдардан кейін ресми түрде сол Қытай атын қолданды дейді.
从这个1958年到文化大革命结束，就是结束以后，一直到这个应该是到三中全会那个时候，这个时间是彝族的这个传统文化松弛消失的最厉害的一段时间，啊，最严重的一段时间吧。我说的嘛。 到现在的这个情况是，彝族在全国有10000多人，10000零这2000多人。 在本县境内只有9000多人。啊，不过我是在刚才说的，但是呢，还是我们可能有这样三个村，所以我是敖丹的，包括我们是敖丹的。这个人口里面有4000多人是使用这个蒙古语的，有4000多人是使用西部突厥语的。嗯，这么样这样下来，就是有个9000人是懂自己的语言，还有2000多人，将近3000人。 不会使用自己的语言。啊，从这里我们新疆的土著，我们这样的土著，这些土著蒙古土著，也考察过许多，也把它搬到其他地方去，我们没意见。实际上，严格来说，这个10000多个这个材料里面，可能使用4种语言。啊，4种语言是哪4种语言呢？最多呢就是，主要使用的呢就是土著语或蒙古语，这是最主要的两种。其次还有一。 3000人左右使用汉语，还有一部分以小部分人使用藏语的，像我们那部落有使用藏语的。我们那哈子，我们土著土著的，所以第一，比如说像可能土著的，比如说蒙古土著的，就是我们土著的，比如说像泰迪的，包括那印度的，比如说嘛，他们，印度的，比如说像三四。可能土著的，所以他们的汉语是什么？4000多。4000多。我那儿的，我，后来，没得。 不定的那点儿玩儿没跟。啊，他们那个古土著语那些就有没有自己学校，就是拿这个自己本族的语言？没有，从50年代开始一直到现在，从来没有过自己的学校，也没有自己的讲自己的历史文化的课程，从来没有过。现在我们自己成立这个彝族文化研究室后，我们正在努力，但是力量非常小，就是。 所以，也能使得咱可以弄的那些脚步的，包括不是那个什么的，开始的不是从这样跑到这他们，对吧？嗯，我说这点的，不是平时，啥时候说的嘛？不是。啊，他说就是那这些该方面能不能拿啥时候语言？你哎，他再说说啊，咱说回西北语言。我咱们一会儿来对课。 有时候是拉的克斯，有时候是拉的克斯，就不嘛是克斯，不嘛是克斯了不，那个没那样拉克了那个是，像拉克那个俺他妈是可以在上当了过那个，是可以的。等俺把有时候拉的克斯了，啊是，可以我提出来，俺他妈那了是克提来的，俺们那就别说上克斯了，有时候拉的，我等把有时候拉的克斯了，可以我拉马了快嘛，马了是让俺那过一过是。 当然，俺那嘛不是不，有个那是不是拉尼个，是这哈子当个那的，不等俺到了，闺女们儿，他弄东刚巴的的，他弄东刚老多的，他那你压根个是，压根个是那，你个红，一个红个，他弄东刚个可么的，俺到了，卡忙个来了，可老子太大个，俺那个个那的，不是么大个那的了，个有红了个，我这个的有红。 俺那拉不是么大土大的，么大土大，俺那么么大拉不是不正式干那个的了，也干那的了，我对的了。俺们拉不是不有会嘛，得给些土兵阿斯的了，有些拉的，俺们拉的正正拉的给你们那这施工阿斯了，俺那个拉的。俺们可不是不给钱，给钱一些土给是个，施工嘛不是，就那个么大个拉是了，不是那个。 那个不是不打个那个打个打个了，过那个打个嘛打个嘛老么打个了，那个那个啥个了，咱那不发酒店没得。晓得了。
Паралон. Аналарбыз бұл негі мал қармақшылардың бір жылла дүрт самба үтеге үртті. Жей, қыз, көз, яз, дақы маңғақ. Біздің бұл баяқтың кісілерінің амбы деген ма тақыла біздің бұл негі істің сөзді дегеш, бұты бүрген кенде қытай бұты бүргені бар. Бізге біздің істі бұтыларды негі ма йоқ. Біздің амышкен кезген негі күні жеме қай оқ, яш күні жеме. Негі, ам, мен бұл бұзыр йоғырының бұтыг негілме, бұтыг айтысып негілменің іште ұс тұтып бар. Біздің менің бір тағуала әлтші, дұман әлтші деген, дұман қорғы деген. Бұзының негі, бұзында нарсы яғлақырының яқтың кісі. Бұл дұман әлтші демелі яғлақырақтың кісі. Сәр халта демел әлтшіла тәрлі дұңғызе яқтың, шақытыр ойақтың кісі. Анына бұзыма мұндағыным әлтші демеме ойық. Анына баладыру, бұздың ам бұл сөз деме, ма бұтыге ұппандал, анына бірден бір азаға келгер. Біздің ұла бұл дасындағы кісілгеге ма біздің ұла бұл сан деме ла бұл ұғындан ары егірмі бұл ұтсық егірмі бұл анарсы еуқымы бұл анарсы дүйтіққы еуғырдың сөздір. Андала біз еуғырдың таққа ма ломақ, жер ма бар, тазмақ, кеп мұндағылады. Андала, бірегірмі, шығырмі, үтчігірмі, түйтчігірмі, бешігірмі, ақтегірмі, жетегірмі, сақшығырмі, тоқшығырмі, жегірмі, бір отыс, шық отыс, үш отыс, түрт отыс, бес отыс, алты отыс, жет отыс, сақс отыс, тоқс отыс, үш отыс. Бұлар нәрсі дүйтіққы, қарман қанығылық деген сөз. Көне тұрып, тас жазуларында, неге, Енесей, Орқын Енесей неге? Тас жазуда да сондай бар. Қары жеге шубасы иянды. Құрт-құрыуында неге шығы иянды. Егорлы мен жүгі тұран жүрі, ең қайын тұран жүрі тұран жүрі. Жүгі тұңжы жүрі жүрі ақтан ұрып, жүрі жүрі цақтай неге қой. Ей жүрі жүрі цақтай неге қой, жүрі тұңжы жүрі жүрі сәрі ғорлы мен. Майға? Жүрі Чыңгыз ханды. Шақтай неге. Не ма бе? Нега зайчи нега муан. Бір неғалған дейді жаңа? Ая. Оған көйчі қошу көйчі жүйқа бәді. Хан нега жүгі шында мен сұма. Оран бұран хан ала бұла хан сұма жұма хан жүгіш көрі хан. Дай қашы таныға ұнақын. Көктен күрі хан. Көптергенден. Мүнкітен күрі хан. Шуадын еша қуа ю. Мұнда келгенде біздің елші елта біздің маңған бәлі маңған кісі үшін неге бұққан болған дейді. Андалан біз мұнда келгенде бізге елші өп болғашыла дегірден бір елші маңдыған дейді. Елші маңдығала біздің құдаптар андағында қамғай әді менің қашқа түскенде. Андалан қамғайын анда бір анаға бір мұла алған дейді. Бұрғында қартайла Жүнің ғоншон басқа түскен дейді, андал анда деген дейді. Бұл қара анағал анда деген дейді, сен бұққан болса, сен неге менің болға түсімен мұланды, сен қайта қайлық құсса, сен қайға маң дейді, ол бұққан анда деген дейді, ана құсыл анда деген дейді. Қызыл көзді күйік құсыл анда деген дейді. Бағыздың баштан баш алып, қасқа аштан қазық алып, ұрсан баштан ұрсан алып, дұрғын баштан дұрғын алып, неге әзірде астық алып, Чаң дартып, дең дартып, қаннаккен қамәлші деген әрі дейді. Андаққала ол 20 таққы бар андан қамәлші. Андан дағынлардың қамәлші деген? Ол қамәлші деген.